Ini slime sepaket gini, 2 paket sih. Pertama kita ngeluarin yang ini dulu ya. Ini harganya itu 2 paket itu 30. Emang dapetnya 30. 2 paket itu sih. Ini clear yang hijau. Stretchy. Bagus. Terus kita masukin dulu. Terus ada clear yang biru, terus kayak ada glitter-glitternya gitu. Bunyi. Ini kayak ada yang keras-keras gitu. Terus ada metalik yang ungu. Metalik ini cair banget. Metalik circle burung. Itu kecil tapi stretchy banget. Lalu ada pink metalik, sama cair juga tapi kecil. Yang pertama paketnya, yang pertama terus yang kedua buka. Ada clear hijau tapi lebih kecil, sama kayak ini, yang ini, tapi yang ini tuh ada kayak glitternya gitu. Ini juga sih, tapi ini lebih gede, lebih kecil. Terus ini yang lebih gede, yang warna kuning, metaliknya cair, enak. Ada clear pink sedang. Terus yang terakhir sama juga ada metalik warna pink tapi kecil, sama tuh kayak gitu, sama. Oke, aku beli di Loka ya, jadi jangan lupa subscribe, like, comment. Hai Mimi, aku mau main slime. Mimi. Iya. Halo teman-teman, dadah. Aku pengen ngumpet dulu ya. Dadah guys.